46 candidate বাপের স্বপ্নকে বিপক্ষে জয়যুক্ত করুন। করুন, করুন। বিজেপিকে জয়যুক্ত করুন। করুন, করুন। Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha. Puila media no ang hambai ebong naitongnai rokno ani khulumung, Tripura o sino. Tini o Sundrai kami o chini prarthi ni bwskango chwng je 46 chini candidate ni swkango tini 350 family borok chwng bai CPM yakarwi chwng bai samung khaina hinwi phaikha, tei BJP ni tongo borok jotono chwng bai oro phaiwi chwng bai yak milikha, chwngno taklai borok chwngno vote rwnai ebong Tipra Mothano chini candidate no borok joy khai rwna bagwi kok rikha. Ang joto Tripura basini thani ani khulumung ebong prarthini wngwi, chini prarthini wngwi ang joto Tripura basino khulumo. Chwng 46 kendrono taklai chwng Babulno je khai phano joy khainai. Obo chini wngkha swmai tangmung. Tini bo oro swmai tango, chwng taklai ei 46 ni seat no uponirbachono chwng Babulno je khai phano joy khainai hinwi chwng kok rijak. Chwng tak nogo nogo thangwi chwng buini nogo nogo habwi chwng samung khai tongo. Jotono no hambai ebong je nai tongnai borokno ei 46 ni je borok tongo, chini muya chanai tongo, bono je khai phano kaisa vote koroi atwi phung siri siri ekdom phung 7ta o thangwi vote kendro thangwi vote rinani bagwi ang kobogo. Hambai.